Kakain ka ng apple. Aw, melon. Melon, Opo. apple, Ayun o, melon o, dami o. watermelon. Watermelon pala. Ayun o. Tapos, Watermelon. ayun o. Oh, ano ba yan? Watermelon. Oh, ano ba yan o? Oh, diba? Bulalo. Oh, bulalo. Diba? Oh, bulalo o. Patayin ko na to ha. Parang Bulalo nga. matulog na ako. Yan. Ha? O babae, nakita mo na. Biski na nga kasi. Ay, sira. Dala. Ayun o. Ha? Ganito na. Oo. Giyok mo. Marunong mo na nga eh. Isin ko na sa'yo ha. Ay mo pa magbihis. Baby, kalma. Baby, kalma. Okay. Bye. Bye-bye. Salamat. Okay. Baby, kalma. Tapos may bulalo. Oh, bulalo. Kalma.